Rydym ar genhadaeth. Fel elusen sydd wedi gweithio i ddod â'r celfyddydau ar gyfer newid cymdeithasol i gefn gwlad Cymru ers dros 30 mlynedd, rydym yn brysur yn gweithio gyda chi i ddod â phrosiectau, profiadau a chefnogaeth fywiog wedi eu cyd-greu i gymunedau gwledig. Mae elfen o hyn yn golygu ceisio gwneud ein holl ddigwyddiadau mor hygyrch a phosibl, sy'n golygu ein bod yn cynnig talwch yr hyn y gallwch, neu docynnau am ddim, lle bynnag y bod modd. Ond mae adeiladu gwitnwch yn ein cymunedau yn dibynnu ar roddion hanfodol, felly os hoffech chi ledaenu ychydig o lawenydd, mae gennym sawl modd y gallwch chi wneud hyn. Gallai hyn fod yn rodd intro yn bersonol mewn digwyddiad, trwy ein gwefan neu gyda'r archeb docynnau. Dod yn gefnogwr sban ac addo ychydig bob mis neu flwyddyn. Neu gadewch gymyn rodd, oherwydd mae'r genhadaeth hon yn pontio'r cenedlaethau. Dysgwch fwy ar ein gwefan, ffoniwch neu siaradwch â ni yn unrhyw un o'n digwyddiadau. Sban, celf fel newid cymdeithasol yng Nghymru wledig.